Olulu sasazwa ngqo lwendaba eStudio 9 kundlungulo ye-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. Ugovernment angazi ukuthi lo mthetho wawushaya kanjani lo wama 35 years. Besicela ugovernment ukuthi ke mawukuthi umuntu ose ngale ka 35 years avele asibhalise impeshini. Abembo Mzansi Afrika balindele ukuba uMongameli Cyril Ramaphosa dandalazise izicwangciso zokulwa imingeni ephambili kweli kwintetho yangokuhlwanje. Azilale endleleni ziyawoyika umbethe sizanazo ngengobozi emini nje sabutshila iyure yonke kude kube intsimbi yesibini ngelibhula umbethe silungiselela intetho ngobume besizwe ezakwenziwa ngumongameli ngalenhlwa. Zolani izinkosi isicaka sithambile ingaphozisanga amaseko madikhawulendi warhuqa. Uza kwenza intetho ngobume besizwe kwizindlu zombini zeParlamente yowiso-mthetho kunye neyebhunga lesizwe lamaphondo umongameli Cyril Ramaphosa eKapa ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwanje. Ukuva banzi ngamalungiselelo alo msitho ujonge ngabomvu lelizwe sikhweba intatheli yethu eParlamente ubulelani Philip angene nzulu sezime njani izinto eParlamente. Jola masikwamkele sibonile namajoni ezivocavoca uvala imigwaqo amenjani amalungiselelo esodwa ngokuhlwanje. Manibulise kuwe bawubhele nakubaphulaphuli ndinamkela ke apha kumbindi wesixeko apho umongameli kulindeleke kuba awise intetho yobume besizwe. Ndithetha nawe njena ke isikhokelo samapolisa esikhokelwa libambela lomphathiswa wamapolisa uFiroz Kachalia ekhatshwe ke ngumkomishoni wamapolisa uGeneral Fani Masomula asandula ukudibana ke nabo bonke abantu abazokuqinisekisa ukhuseleko ngokuhlwanje kwakhona ke nangale mini yanamhlanje ababalula amapolisa kwaye ke namanye amagosa okhuseleko. Kodwa ke into ephambili yokubana ke bafuna ukucaciselwa ukubana ke kufuneka wonke umuntu othe watyalwa kwizitalato zalapha eKapa aqinisekise ukubana ke akho mntu uza kuphazamisana nomngcelele wemikhosi yamapolisa eli kwaye namajoni eli ukuze yonke into ihambe ngomumo. Kodwa ke bayiqinisekisile into yoba ngaphambili kudala besebenza ukuze baqinisekise ubukhuseleko wale mini yanamhlanje. Kwakhona ke enye into ekhutshiweyo izolo yokubana ke ukuqala ngalentsasa yanamhlanje ngentsimbi yesixhenxe uyokutsho ngentsimbi yeshumi ngokuhlwanje akuvumelekanga nayiphina ke inqwelontaka ezakuthi izinze okanye ibhabhe ngaphezi kwesakhiwo apho kuzabe kudityelelwe khona. So ngezinye izinto ezo ezifuna isiqinisekisa ukubana ke kukho ukhuseleko. Ngakwicala laseParlamente ndingatsho ukuba ke nosomlomo waseParlamente umama uThoko Didiza uthi nabo sebequle baligangatha beza kuqinisekisa ukubana ke nakwelabo icala akukho nto iza kuba nesiphazamiso okanye kubekho amakhwiniba. Kodwa ke eyona nto ayipapashileyo ebalulekileyo phakathi kwabanye ososaziwayo abaza kuba inxalenye yalo msitho ngoyesakuba ngumongameli weli umnumzana uJacob Zuma kwaye noyesakuba ngumongameli weli utata uKgalema Motlanthe. Kodwa ke ngaphambili siza kubona ke mhlawumbi amagosa okhuseleko aza kufika pha emva kwentsimbi yesine ze umongameli yena kulindeleke kuba afike apha phambi kweliholo phambi kwentsimbi yesixhenxe. Mandithatha intambo ndizibuyisele kuni eGauteng. Siyabulela Jola leyo intatheli yethu eParlamente yobulelani Philip. Ukanamaqela ezopolitiko aphefumlile ngakulindeleyo kwintetho kamongameli Cyril Ramaphosa ngalenhlwa naza kuyenza ngentsimbi yesixhenxe ngolwemivundla namhlanje. Isithethi sikazwelonke se-African National Congress uMahlengi Bhengu uthi i-ANC ilindele umongameli Cyril Ramaphosa aqale imingeni eqhubekayo kwezamanzi nechaphazela uluntu mbombozone zomzantsi Afrika. We do expect the president to take the country into confidence in respect of what have we achieved there, what remains, and also what are the new ideas and plans to address the persistent water challenge.
Kambe ke umbutho we-Economic Freedom Fighters uthi awulindelanga mmangaliso okanye mgangatho uthe xhaxha kwintetho yobume besizwe yesibini kaMongameli Ramaphosa phantsi korhulumente ubambiswano. Isithethi se-EFF uSinawo Thabo uthe balindele ingxelo yenkqubela phambili mayelana nokuphucula izixeko ngobuxhakaxhaka belixesha ingakumbi phakathi kombhodamo wentsokolo yokugcina umgangatho wezakhiwo zophuhliso kweli. Cyril Ramaphosa treats the State of the Nation address as if it's the beginning of a new term of his presidency. He makes commitments and then doesn't follow up on them and then makes new commitments in the following one. Where are the smart cities? Where's the bullet train? Where's the massive infrastructure development that he's been promising year after year since 2018? Kananjalo Athol Trollip we-Action SA uphakamise inkxalabo yokuhamba ngonyawo lonwabu kumanyathelo okunqamla ukunwenwa kwesifo senyebethu nochwane nesisele sichaphazele ezezimali nemontlalo kubathengi namafama ngokumandla. He doesn't say anything about how they're going to address foot and mouth disease in this country. That doesn't only affect every single livestock owner, small-scale farmer, large-scale farmer, dairy operator, beef operator. It affects every South African. Lo gama iPAC balule umba ohlengahlengiso lomhlaba oseyinquliqhu kubahlali. Ukanti ke abemi beli bajonge enkalweni ukutyilekelwa ngumkhomba ndlela kwinzingo ezifana nentswela-ngqesho enzulisa inxeba lendlala ukungalingani uqhokreko kugqithiso lweenkonzo amahla ndenyuka kuqoqosho kanye norhwaphilizo oluxananaze kwezopolitiko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umphathi wezombane namandla kweli ugqirha Hosea Njora Mokgopa uthi kukho inkqubela kwinzame zokuphucula icandelo lezombane kweli. Ukuthethi oku ngaphandle kweholo lesixeko saseKapa njengoko kushiyeke iyure nje phambi kokuba uMongameli Cyril Ramaphosa enze intetho yokuvula ipalamente ngokuhlanje. Uleke ngelithi amashishini ayabongozwa ukuba eze ngaphambili neziphakamiso zokunceda ukuphuhlisa eli candelo kwilinge lokuqinisa intsebenziswano phakathi korhulumente necandelo labucala. I confirm that with our lenders, they are very happy on record. Because I think there's a misrepresentation in the general public. The second thing is that the transformation or the reform of the sector is proceeding. We have the wheeling framework, the issues of participation of traders, the issues of grid access. What has happened in the public domain recently is to reduce the reforms to the locus of where the assets are going to be located. That's not the end result of the unbundling or the reforms. The reforms are about the introduction of a transmission system operator who will allow transparency and competitiveness into the grid. That is in place. There's also representation around the appetite of private sector to invest in transmission. We've just run a process. There's significant appetite, oversubscribed. We have designed an instrument credit guarantee vehicle that will serve as a backstop to investment, and the investments are coming. I want to repeat, if people have got views, you don't resolve them in the public by an avalanche of going into social media. No, that won't help. I have said to business in our meeting with the president that the engagements are happening, bring to the fore what your perspective is, what it means. It must be evidence-based. We have the evidence, I'm sure, at the rate at which they are going. There's a evidence, surface it, and then let's see how we move forward. Sisesepalamente njalo masive kwintatheli yethu yezopolitiko uSamkele Maseko yintoni esingayilindela kwintetho kaMongameli ngokuhlanje. Mfoka Maseko, abantu kunye nabahlalutyi bezopolitiko bathini ukuba kunzima kubabhali bentetho zikaMongameli ukubhala kholeleko uMongameli bathi kudala ethembisa kungalindelwa ntoni kwintetho yakhe ikholeleke ebantwini? Into azolindeleka kuMongameli waseNingizimu Afrika namhlanje ntambama mayisekhuluma lana eCity Hall kulana idolobha lase Cape Town uzothinta kakhulu izinto egxile emanzini abantu baseNingizimu Afrika njengoba bebhekene nokuthi abahlinzekwa ngamanzi endaweni ezifana njengasenkabeni yaseGoli ko Midrand nako Brixton la kade kukhona khona inkinga zamanzi kulezi inyanga ezidlulile nje kusukela ngozibandlela kulonyaka esiphuma kuona kuze kube inamhlanje kusakhona lezo inkinga uzogxila kakhulu futhi kwizinto ezithinta ukusimamisa komnotho waseNingizimu Afrika njengoba ubona ukuthi imboni eziningi nemikhakha eminingi isiqala ukukhiqiza nokudala amathuba omsebenzi kakhulukazi ekwakheni ingqalazinda yaseNingizimu Afrika imigwaqo amabhlorho nokudala nje amathuba omsebenzi kwabantu abadla imbuya ngothi eNingizimu Afrika.
le inkinga ke esikhungethe iningizimu Afrika nokuhwebelana namanye amazwe kanye futhi ke nokusimamisa ukuthi omasipala basemakhaya ukuthi bekwazi ukuhlinzeka abantu baseningizimu Afrika ngezidingo nqangi abazidingayo ukucoshwa kwempucuza ukuqinwa kwemigwaqo ukuthi imigwaqo ikwazi ukuba namalayithi ama-street lights ebusuku ukuthi kukhanye abantu futhi bekwazi ukuhlala endaweni eziphephile nazo zonke ke inkinga ekhungethe iningizimu Afrika eyithinta inkohlakalo nokuqhophololo kanye nokukwehliswa ngemali yombuso ngomlenze. Kwanda kwalewa ngumthakathi Mfoka Maseko ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sihlabele mgamane ndaba zethu intswela ngqesho kolutsha eMpuma Koloni kwizinga eliphezulu. Le meko yenziwa mbina ngakumbi kukuba kwabanezidanga umlisela nomthinjana uhlele ekhaya ucakemelelanga. Masiphuza intambo kwintatheli yethu eMpuma Koloni abongile Yantyizi idlimbadu nomnye wabantu abatsha baswele umsebenzi sele efunde wayityekeza imfundo uNoloyiso Mbelu nazo Jola. Chocho ubekho Bhele sibulisa apha kuwe studio kunye nakubabukele emakhaya sizanqo apha eMdantsane nalapho sizoba nodliwanondlebe nenzwakazi ede yafikelela kwizifundo ze-masters kodwa ke umsebenzi awufumaneki into kaSineke sithetha nje iphondo leMpuma Koloni lime kumiyinga ka-41 kwimiba yentswela ngqesho ngelishwa naye lo kaMbhelu nayo kubala kulo manani kodwa ke basive ngaye Bhele sibulise kuwe kwakhona sisabulela kakhulu ngexesha lakho. Lomba wothi ufuneka ngakuthi uzofika kwinqanaba le-masters kodwa ke umsebenzi awufiki ikuphatha njani? Ayiniphathi kakuhle bhuti kakhulu because we invested so much time for ndifikelele apha so bengicinga furthering my studies would help me but ndiselapha nangoku unemployed. Njeba kunjalo siyabona uqale ishishini lokuthengisa ikota sicubele banze ngeli shishini. So business yami yaqala ngo-2020 during COVID. So goku it's 6 years and abantu bayanisupporta nyana abantu balapha eMdantsane and I appreciate his support yabo kakhulu. Njeba ungaphangeli kodwa ke falba ichaphazele nabazali bakho abantu abakufundisileyo. Yes, bachaphazele kakhulu but ngoku bayabona ba at least ikhona into endiyenzayo so noko bayanisupporta nayo kule into endiyenzayo but asoze bemnandi umzali abone umntana akhe ehlele endlini kodwa ufunde kangaka. Uba ubuphangela ngeli xesha mhlawumbi nawo umsebenzi ngozibona uphi njeba sowufunde kangaka? I think nam ngeni phaa kwisona nam namhlanje contributing on policies as a youth sine ideas ezininzi that we would like to implement but ke asikwazi because asinikwa amathuba so I wish the government could give the youth amathuba nathi sikwazi ucontribute to economy yalapha eSouth Africa. Umongameli uyathetha namhlanje ngentsimbi yesixhenxe lomba uthethayo ubana kufuneka achanxathe kulomba wepolisi nawe ngewuphayana aveza amanye amathuba ingakumbi nina kopha umnqono wakho kwintetho kamongameli namhlanje? Ndinqonda uba umongameli anike youth umisebenzi iyeke ezi 6 months programs presidential khona za presidential programs bakhona they only take 6 months or 4 months and umuntu aphinda ahlale endlini so if mhlamba abantu banganikwa eza programs and then ke ngokuyazi bazo absorb for a permanent position that would be so great and ingacutha unemployment up in South Africa. Siyabulela kakhulu ubana ngakubonisa into kaSineke okukutya akuthengisayo apha eMdantsane noko nawe ndiyathemba ubana isidlo salapha emini nawe ubunothenga apha uba ubukhona nje ne display yayo into kaSineke noko kuyabonakala ubana nangona enzi lo msebenzi awufundeleyo kodwa kahlela ngaphansi ecakamelelanga njengabanye sithi ubana naye ukhuthaza abanye ubana noko bazame lo mashishini bawazamayo nangona inxaso ingekho kodwa ke basebenze bajonge phambili kwenzele noko bakwazi uxoxa ikati eziko. Chochubeko Jola livala kamnandi lovumba lokutya. Leyo intatheli yethu eMpuma Koloni abongile Yantyizi. Ukanti kwihostel yaseDube Soweto inkondekazi ehlala nabazukulwana bayo ikhalazela ukungabi nandlu yokuhlala. Lo makhulu uthi uyasokola kwaye nabantwana bakhe abafumani imisebenzi.
Inkondekazi neminyaka engama-71 ubudala nehlala kwihostela yaseDube eSoweto ithi ayisenathemba ngoku. Usibongile Thuse uthi oko wayelinde ukuba afumane indlu kurhulumente weli loMzantsi Afrika kodwa kuzawuthi ngoku lo mizamo yaphanza. Uthi ubhalisile kuluhlu lwabo bafuna uncedo lwezindlu kurhulumente kodwa kunangoku usahlala phantsi kwemeko emaxongo. Inkinga yethu nje iyi-1 ngase ngigugile nje angikwazi ukuthola indlu. Inkinga uyithola ngane ngithi ngiyeNatali eNatali kufike kuthiwa ngabhalisa eGoli kanti anginayo indlu angithola indlu. Inkinga yami ebuhlungu nedabukisayo iyo leyo ngoba sengikhulile ngeke ngisaqashwa ndawo nginjwa nginje futhi ngiyofaka nginje nganandlu-ke ngophela naseNatali angisakwazi ukuyothola indlu khona ngesimanga sokuthi ngabhalisa la. Usibongile uhlala ehostela nabazukulwane bakhe abathathu kunye nentombi yakhe engaphangeliyo. Uthi ubomi bunzima nanjengoko behlala egumbini elinye apho kungekho nendlu yangasese, udonga liyadilika kwaye akukho namacebo okuba bangenza isisombululo kule meko. Umakhulu uthi nalo nkamnkam incinci ayifumanayo iphelela esandleni kuba unoxanduvo oluninzi kangangokuba uzizamela ukuzithengisela iibhotile zotywala ukuze alale etyile. Inkinga ziningi ke apha eDube asinalutho. Nalo masente esiwatholayo esiwaholayo avela phele ngesingathengile ngisho imilimili. Manje sizizamela ngawo amabhodlela ukuthi singenza kanjani ukuze siqhube ukuthi kuze kuphinde sithole lawo masentanyana. Isicelo sakhe kurhulumente weli loMzantsi Afrika nanjengoko umongameli uCyril Ramaphosa ezakuwisa intetho yakhe phambi kwesizwe soMzantsi Afrika eParlamente namhlanje kukuba anyuse ikawusi ukuzamela umzi wokuhlala nabantwana bakhe angade abhubhe inkululeko eyalelwa ngokhokho bethu engekayiboni. Kwindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. Kulindeleke ukuba liqosheliswe ngokudala iphulo elixabisa izigidi zerandi lohola wendlela i-N2 Wild Coast eMpuma Koloni ngelixa ibhlorho eMsikaba iza kuvulwa kamva kulo nyaka. Eli phulo liza kubona kuvulwa ibhlorho eMsikaba neMthentu neza kudibanisa iMpuma Koloni namaphondo amathathu ukuvulela uthutho lwemithwalo nezinye inkonzo. Le nkqubo yokuphuhlisa uhola wendlela u-N2 elunxwemeni lolwandle lukwimpuma yephondo neMpuma Koloni izokwazi ukuba inciphise umgama phakathi kwesixeko sakugompo neTheku. Le ndlela yoluleka ngomgama ozikhilomitha ezili-112 ubude. Kukwakho neebhlorho ezimbini ezingumgangatho phezulu kwizwekazi yeAfrika, uMsikaba kunye noMthentu. Iinjongo zoluphuhliso kuqinisekisa ukuba imeko yendlela iyaphuhla, abantu bafumana amathuba emisebenzi, lo kamosomashishini bekwazi ukuba benze ushishino. Amathuba emisebenzi, direct jobs ezizawucreatwa up about 8,000 at the end, but also almost 20,000 indirect jobs. But sirhalela into engapha kwaloo nto, indlela abantu abatreyinwa ngayo, indlela abantu abaphuhliswa ngayo, ezi ndlela zizawungena ezilalini apha, ziphuhlisa ubomi babantu bakuthi, zitshintshe ubomi babantu bakuthi, singaphinde sibe nangxaki nandlela ezingahambekiyo xa kunetha. Lo msebenzi uyaqhubeka udala amathuba ezoshishino kunye nomsebenzi kwabo bangaphangeliyo. Ezi contractors zethu ziyasokola ekufumaneni imali. Urhulumente makenze icebo kuba nobuya ezibhankini nobuya kwezi zakhiwo zikarhulumente ayikho into ethetha ncakasana nonokontraka abancinci aba bazi-subcontractors. Imibutho ejongene nokhuseleko lwendalo ithi xhalabile ngokonakaliswa kwendalo. Sikwazile nokuhamba siyofaka i-petition eParliament apho sisho into bana sicela ike ijongwe le project uba ingaba ihamba kakuhle na ngoba ingxaki zayo zininzi futhi zingapha kokwenza. Siyayibona nebudget ekhushwa unyaka nonyaka, siyibona ize iphindaphindeke kathathu kodwa umsebenzi wona phansi awukakabonakali. Lo gama kulindeleke ukuba ibhlorho yaseMsikaba igqitywe kulo unyaka nebhlorho yaseMthentu ihamba ngesantya esiphezulu befuna uqinisekisa ukuba kunyaka ozayo bayigqiba. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eWild Coast eMbizana.
Masibuyele kwezesona kanti njengoko abemi beli beyijonge ngabomvu intetho kamongameli ngorhatya umdidiyelo phezulu wezindaba ngolwimi lwesiXhosa uhlela mquqo wenze utsixanda kwilokishi yaseDiepsloot eRhawutini ukuva izimvo zabantu ngabakulindeleyo kwintetho kamongameli. Masikwamkele maqhula bathini abahlali baseDiepsloot liyatshonela namhlanje athethe nesizwe umongameli. Siyabulela kakhulu Bhele, sikwabulisa nakubabukeli. Ngokuqinisekileyo ke Bhele sikwilokishi yaseDiepsloot emantla eRhawutini. Le lokishi ke Bhele yenye yelokishi ezenzelwa ngqesho ehambela phambili kwaye le lokishi yilokishi enengxaki kakhulu. Ingxaki zokubana bafumane inkonzo zokuya kwikliniki, ingxaki zokubana abantwana abakwazi kuya esikolweni ngenxa yokubana azikho izithuthi zobana sithathe abantwana zibase esikolweni. Ndizawukhe Bhele ke ndisuke umacingwane anibonise into kokubana abantu balapha eDiepsloot benza konke unako ukubana mababe ukutya etafuleni, abanye bahlambe imigqomo ukuze bahlawulwe ngayo, abanye bavule ishibhini ngenxa yokubana kuthe kwakufika abantu bangaphandle kwabonakala into kokubana amashishini abo ayatshona, abanye babona sele bezibona bevula ii-taverns. Kodwa ke Bhele ukuva banzi ngengxaki ezikhoyo apha sithe masikhwebe umhlali kwakunye nenkokheli yoluntu ukuze bakhe basixelele banzi ngengxaki ezikhoyo apha. Sikwamkele Mamposha. Ndiyabulela, ndiyabonga. Molweni njani? Siyaphila mama. Khani sixelele ukubana zintoni ingxaki enijongene nazo ningabahlali apha kule lokishi? Yeyi, eDiepsloot kuzininzi ingxaki esinazo, zininzi kakhulu. And iDiepsloot ayizongxaki esinoze side sithi zenziwa nangu-government. U-government ininzi i-development ayizisiDiepsloot, but yakufika kwii-leaders zaseDiepsloot iyadisappear. Ndiza kwenzela umzampulo nge-JDA eqale ngo-2021 until now. Iyema iyathini awuyazi imali kuthiwe nasi bridge ngoku apha eDiepsloot asikwazi kuya kwenye extension or sithi siya kwi-office kaCouncil because ibridge ayigqitywa, kunzima. And apha eDiepsloot kubuhlungu kuba sinezikolo, abantwana bethu bayafunda ngemakhandlela like kwi-extension ekuthiwa yi-extension 6 from 2024 abantu base-extension 6 bengena-electricity from August until now. Kodwa ngoku kunjalo abantwana bethu bapase nge-100% befunda ngamakhandlela ngento eyenziwa ngamabomu zii-leaders zethu uba la extension 6 ingabi na-electricity, nalapha kumestratweni phaa akuna-electricity. But bayeza bazocongratulate abantwana be-3 pass rate, but after that they didn't come bazobuza uba bapha abantwana. Inhlupheko nepoverty yethu ngakwenzela omnye umzampu lento eyenzekileyo yabantwana base-KZN abaye eRussia bethenjiswe imisebenzi. Baphi abo bantwana kwathiwa nantsi niyane eRussia. Mina side saya ePietermaritzburg elegislature anda ubaba uJabulani Khumalo wathi make sihambeni siyopick it up, sipick it upile seyothetha naye nopresident, upresident uRamaphosa abantwana bababuye kuba inhlupheko ebase eRussia ne-empty premises. Abo bantu babase eRussia bakabotshana namhlanje. Yintoni leyo? Butloyiso, njengenkokheli yoluntu khakusixelele into kokubana zeziphi ezona manyathelo enwathathayo ukuqinisekisa into kokubana ezingxaki ziyasombululeka? Siyazama sisi eziba ubona around there development ezenzekayo apha eDiepsloot, kodwa asiphelelanga apho. Urhulumente xa zise-development kunento ezishotayo ezifana noba uncedo lomashishini akhasayo. Amashishini akhasayo alufumani uncedo olupheleleyo. Xa kusakho ezi-development bakha only izindlu, bakhe nezinye izinto, kodwa asikho ispace apho khona abantu abazizamelayo abaziphandelayo kuthiwa esi space seseni unengasomashishini abakhasayo. So yiyo ingxaki enzithi sisayilwa sizi-leaders zomphakathi ba xa kuza le ntuthuko izayo izizwa ngurhulumente at least they must accommodate amashishini akhasayo. Ngokuhlwa nje umongameli uza kube enika intetho yobume besizwe, ingaba ulindele uba makathini umongameli? Ndilindele uba umongameli abe decisive
because if uyakhumbula last year uthethe ngokulwa necrime necorruption. After state of the nation last year asibonanga kushintsho, sibone izinto ziba worse. That's why ubona the ad hoc committee, the Madlanga commission, because akhonto zitshintshayo. Umongameli uyathetha athembise kodwa icrime yehla, icorruption icrime yenyuka, icorruption yenyuka. So ingaske umongameli xa senze izithembiso azenzayo abene migaqo yoba siza kwenza lena senze lena ukuze sifezekise ezithembiso zethu senze ebantwini. Uvile ke Bhele okubana abahlali noko ke likhona ithemba balibekileyo kumongameli ngokuhlwa nje. Masisinikele kuwe ke Bhele Ntambo. Amaqobo akazana ngalala endleleni kunyembelekile maqhula ngoku make siyosela amanzi. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa kwanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo ungalibali ke ukuba izindaba ziyafumaneka sasazwa ngqo nakwi-SABC Plus ucofe nje we-SABC 1 kwinqaku lokuqala sithe uza kwenza intetho ngobume besizwe kwizindlu zombini zepalamente yowiso-mthetho kunye nebhunga lesizwe lamaphondo umongameli Cyril Ramaphosa eKapa ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa nje. Abembi boMzantsi Afrika balangazelela ukuba anqale ngqo kwimiba edla uluntu efana nentswela-ngqesho nonikezelo lweenkonzo olusilelayo. Njengoku umongameli Cyril Ramaphosa eza kwenza intetho yokuvula ipalamente isona ngokuhlwa nje, abemibili banethemba lezisombululo zokwenene ukuqhubisana nemingeni efana nentswela-ngqesho kulutsha, uhlumo loqoqosho kunye nokhuseleko. Ulimo eMpuma Koloni libonwa njengentsika yoqoqosho. Kutsha nje urhulumente wephondo iMpuma Koloni usungule inkqubo yokuvuselelwa kwamaphulo okunkcenkceshela ngemibhobho etsitsa amanzi ngoomashini. Ngoku siqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nomphathi wezolimo eMpuma Koloni uNonceba Khontsiwe bazise ngeliphulo. Masikwamkele mphathiswa wezindabeni khawutsho ngenjongo zalamaphulo okunkcenkceshela kutheni niwavuselela. Manibulise kuwe Bhele, nibulise nababukeli be-SABC. Eyona nto iphambili kukulwa nendlala nokuphucula iziphumo nezivuno zabantu abalimayo, ukuphucula uqoqosho lwephondo kunye nolobalimi kunye nokulungisa ukuba baphucuke ukuze bakwazi ukufumana ingeniso ngezinto abathe bazilima pha kwezi schemes. Khawutsho Mabhayi, mangaphi la maphulo mhlawumbi ngawabiza ngamagama mna ndazi Ncorha? Incorha, iKamatha, le yaseQoboqobo. Liyakuqoboqobo esigqibo ezanyokhwe lebesiyivusa ngoku kunye namanye zezi zinkulu ezi sizibalileyo kakhulu esithi masiqinise kuzo ukwenza lo msebenzi. Khawutsho isicwangciso sweni sexesha elide sithini? Ulutsha luza kuxhamla njani kula maphulo? Eyona nto ke ndiyithanda kakhulu ke Bhele kukuba ulutsha lona luphambili nolusebenzayo kule nkqubo luninzi, futhi ke senzele into yobana bafumane nezakhono ukubheka phambili ukwazi uba bazimele uze ngengomso ibe ngabo osomashishini abaphuma izandla bakwazi ufumana ingeniso. Kuzawuphuculeka ke ubomi babahlali, communities, kude kuphuculeke nobabo ubomi batsho bancedise kakhulu kuqoqosho lephondo. Xa sesikubambile khawutsho omnye umba utshisa ibunzi mphathiswa kumafama nabafuyi sisifo sochwane nenyebethu ezinkomeni lingakanani ifuthe laso eMpuma Koloni? Hayi sonzakele. Kodwa ke eyona nto sesaqinisekisa ngayo kukuba logama silinde iyeza lokugonya abantu mabazoluse imfuyo yabo bayijonge ukuze ingahambi iyowelela kwenye indawo kusuka kwenye, nabaze nayo imfuyo beyisuka kwezinye idolophi baqale bayivalele quarantine for iintsuku ezingama-28 ukuze babone uba azibonakali iimpawu zesi sifo. Yiyo le nto sithi okwangoku sisayilungisa ngolo hlobo ukunqanda ukunwena ngokukhawuleza kwayo, kodwa kungekudala silindele ukuba urhulumente kazwelonke asinike ichiza lokugonya ukuze sinde imfuyo yethu. Okwangoku asinazo ke imbali kuthiwa hayi zii-cases ezi-recorded ezifile, ziyaphinde zikhule zibe right. Khawutsho mphathiswa kumacebo okulwa kunwena kwesi sifo kukho into ethi mazingahanjiswa inkomo, ingaba kunjalo naseMpuma Koloni ezelobola nemingcwabo inkomo nazo zanjiswa? Bazikhona ezinjalo zelobola nemingcwabo
Sinamagosa noogqirha bezilwanyana, mayiqala ijongwe ikuqinisekiswe ukuba ayinanto, ihambe ngoko xa ifika phaa kuloo ndawo kuyolotyolwa kuyo okanye kuyongcwatywa kuyo iqhelwe kwamsinyane ukwenzela uba ingathi kanti ekuhambeni kwethuba izawufumana isifo kwezinye okanye yona ithi izawusulela ezinye. So asinqandi uba mazingenzeke ezo nto, kodwa eyona nto siyithethayo ngoku into yobana sizawubamba ii-roadblocks ngoba abantu bakuthi nangani siyibekile le miqathango bayahamba bagwegweleze bazithathe ngondlela mnyama bangafuni ugqitha phaa kwi-roadblocks. Sibamba ngazo zozibini mphathiswa ngexesha lakho. Iintsapho ezilwanga ezafuduka kumakhaya azo ngo-April 2022 ngenxa yezikhukhula eThekwini zisahleli kwindawo yokuhlala zethutyana emva kweminyaka emithathu yaloo ntlekele eyazishiya zidinga. Isebe lokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal lithi iintsapho ezachaphazelekayo ziza kufumana amakhaya asesigxina kumantla esixeko saseThekwini ngasePhoenix kwindawo ebizwa ngele-Columbia Development. Unoxolo phakathi waphulukana netyotyombe wayehlala kulo nazo zonke izinto ezilixabiso kuye ngentlekele yezikhukhula ezathiwa xa isixeko seTheku. Kekambe ukusukela kweyomnga ukutsho ngoDisemba ka-2022 oko ebehlala nabantwana bakhe ababini kwindawo ephawulwe njengethutyana. Le ndlezana iswele ingqesho ithi noba enayo le ndawo yokufihla intloko kodwa ayinalo uzinzo nokhuseleko ngokwemo yentlalo. To everything, to find job, to find my own space, to have peace. There is no peace here. Even the children get fighting. It's toxic to live here with so many people. Kananjalo emva kwesisithwakumbe sezikhukhula urhulumente wephondo wajamelana nomngeni wokufumana umhlaba ofanelekileyo wokwakha izindlu nalapho abantu bengazuba semngciphekweni wokuthwaxwa ziimpuphuma emathambekeni. Isebe lokuhlaliswa koluntu lithe iintsapho ezingaphaya kwe-1,000 ziza kuzinziswa kwindawo exabisa i-600 million rand ebizwa njenge-Columbia Development ungaphelanga lo nyaka nangona nje oko So we ended up having to reprioritize money, from constructing new houses for families that are in the waiting list. We prioritize the victims of floods. And again, it is important to indicate that we are now looking at, building, there are housing projects where we are building 300 houses instead of 1,000 because of the shortage of finances. Ukanti ke unoxolo phakathi akaqhokrekanga nje izidingo nokhuseleko zizikhukhula koko isidima sakhe sirhuqa eludakeni imigudu yokuzungula ithuba lomsebenzi ethe gqolo nokufana mthanyana. Mihla le ubopha amabande wokuphila umnqweno wakhe kukuba amakhwenkwe wakhe amabini afumane imfundo esemgangathweni yaye akhulele kwikhaya elikhuselekileyo. Kusenjalo uninzi lwamaxhoba ezikhukhula ezahlasela eMthatha eMpuma Koloni kunyaka opheleyo lujonge ngabomvu intetho yobume besizwe ngalenhlwa. Bangaphezulu kwekhulu abantu abasahlala kwisakhiwo secawe North Crest bengazi ukuba ikamva labo lithini. Ezi zikhukhula zasububumu babantu abangaphezulu kwekhulu kuquka nabantwana zaze zonakalisa kakhulu iziseko zophuhliso. Zileqa 150 iintsapho ezachatshazelwa zizikhukhula ezafuduselwa eMaiden Farm, kodwa uninzi lwezinye zisahlaliswa kwiziko ezazifuduselwe kulo ukuze zixhwarhe okwexeshana emva kwezo zikhukhula. Ithemba labo ngoku lisekubeni bafumane izindlu ezindilisekileyo ukuze baqale ubomi ngokutsha. Size ngoba singenazindlu kwakuthiwa ke sizawuthiwani sawunikwa izindlu sakwakhela amabhangalo okuqala. Kwathi emveni koba sakhelwa amabhangalo sawunikwa amasayiti esizohlala kuwo. Kunzima sesindiyarhalela bathethe ngale nto yoba masiphume abakwenze njani besingabantu besizofumana amabhangalo ngoba siyiboni kaphi. La maxhoba naquka abagulayo nabagugileyo athi axhomekeke ekhongozweni ngabahlali ukuze afumane into esiwa phantsi kwempumlo. Asinakutya sithi ze sitye funa sibethe izibhokithini. Nabantu bebekade besincede nokunobathiniwe. Isebe lokuhlaliswa kwabantu lithi ukufuduselwa kwamanye amaxhoba eMaiden Farm
kwamiswa ngumasipala engekazifumani wonke izindlu zethutyana. I-141 ekwakuvenwe ngayo nekwakuvunyelwene ngayo ukuba iya kunikwa abantu base-Maiden Farm yanikwa abantu base-Maiden Farm. Ukanti inxenye eyayiza kugcwalisa kule 400 yayabelwe i-King Sabata Dalindyebo Local Municipality yakhiwa e-King Sabata Dalindyebo ngokohluka kwelali kwiiwadi zase-King Sabata Dalindyebo zoyi-37. Umasipala wase-OR Tambo uthi usalindele olunye ulwabiwo lwezindlu zethutyana kwisebe lokuhlaliswa kwabantu ukuze bancedise amakhaya angazange azifumane ngenxa yokushokoxeka kweziseko. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Masiqhube nendaba zethu. Ukwanda kweziganeko zokunqaba kwamanzi kwelinto leyenza ukuba kube inhlekele lesizwe kulindeleke ukuba kube phambili kwintetho ngobume besizwe yalonyaka. Kunyaka wonyulo ukufadalala komasipala ukubonelela ngamanzi ngokwaneleyo kungachana kanoboma bezopolitiko kubavoti. Kunyaka emva kokuba ingxaki yamanzi ibhekezwe njengephambili kurhulumente sijonga inkqubela phambili kususela ngoko. Isabelo samanzi, umbane kunye nokulungiswa kweziseko ezingundoqo koorhulumente basekhaya zezinye zezinto ezankqenkqeza phambili ezabalwa ngumongameli uCyril Ramaphosa kwintetho yakhe yobume besizwe kunyaka ophelileyo. Starting this year, we will work with our municipalities to establish professionally managed ring-fenced utilities for water and electricity services to ensure that there is adequate investment and maintenance. Nangona kunjalo emva konyaka oomasipala abaninzi kweli bajonge nokunqongophala kwamanzi. Iziseko ezingundoqo zamanzi ezikumgangatho phantsi, ukungahlawuli kunye nokudityaniswa kwemibhobho yamanzi ngokungekho mthethweni kubangela imingeni kunikezelo lwenkonzo. If we allow municipalities to do as they wish and take water sales and do any other thing except water, then we are not going to resolve this issue of water. So our next step will be that we have to monitor the water sales that is ring-fenced for water infrastructure. The third one, we are assisting municipalities, and there's a lot of municipalities that are coming forth that they want to have a special purpose vehicle where water will be in partnership with the private sector. Ngelinge lokulungisa inkqubo yengxaki yomasipala, urhulumente uphonononga iindlela zokusebenza koorhulumente basekhaya. We will also review the funding model for municipalities. We will do so because many of our municipalities truly do not have a viable and sustainable revenue base. Igqiza elikhethekileyo lesebe lobambiswano ngolawulo iCOGTA kunye nonondyebo wesizwe ziye zasekwa ukuze ziphonononge iindlela zenkxaso-mali yorhulumente basekhaya. Kusenjalo uMzantsi Afrika ujongene nentswela-ngqesho eqatseleyo. Amakhulukhulu amagosa ezempilo amemelela urhulumente ukuba athabathe amanyathelo oqesho oogqirha neengcali zamachiza abaswela amathuba omsebenzi. Banethemba lokuba umongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yobume besizwe uza kuyiqala le meko. Ugqirha oselula odakumbileyo, ugqirha Excellent Nkuna, waphumelela izifundo zakhe ngo-2021. Lo mfana uneminyaka engama-30 ubudala akakafumani msebenzi ukusukela oko wagqiba inkonzo yoluntu ngo-2024. You don't even know if have you chosen the right career or what, are you gonna eventually get employed or this is it. So it's quite difficult, and also the fact that it also starts to affect your mental health as well. Ugqirha Nkuna akekho yedwa kule meko. Uzandile Fakude ngusokhemesti oqeqeshiweyo naye akakawufumani umsebenzi. Completed my undergrad degree, did my internship, then community service, and I thought by now I would have secured some form of permanent employment or a job, and I haven't. So I'm even considering going back to school at this. It really is demotivating because when you go to school, you're thinking that I'm going to come back and I'm going to be helping my community, I'm going to be contributing to healthcare, and that's just not how it's happening. Amakhulu ogqirha kunye nosokhemesti babelana ngale meko inye.
At this moment in time, we just have a similar situation to that of the previous year, where we have a new cohort of over 1,000 pharmacists that have just completed their requirements to register as a pharmacist, that are currently looking for employment and they do not have anywhere to turn to. Whilst we still have complaints about the issue of unemployment of doctors, we continue to hope that in the State of the Nation address by the Honourable President, there is going to be an address of all of these issues that we have raised. Umhlalutyi ulumkisa ngelithi le meko inokuba nefuthe lexesha elide kwaye ulutsha lunokuphulukana nomdla kwezonyango. The President, together with the the Minister of Finance, I think there needs to be something that needs to be done within them in terms of discussing what is the way forward in terms of increasing the budget to ensure that more and more people are absorbed, and also work with the private sector, private hospitals, private clinics and all of that, to work with them in order to ensure that more and more people are also absorbed. Subsidizing them could be one of the ways. Oogqirha abangaphangeliyo noosokhemesti kokunye nenkqubo yezempilo esele iphantsi koxinzelelo kakade, amehlo abo bonke athe ntsho kumongameli. Kanti ke ulutsha lwaseFreystata luthi intswela-ngqesho sisifo seqhenqa esifuna ukuqwalaselwa nangakumbi. Lumemelela amanyathelo angqingqwa aqinisekisa ukujongana nokungabikho komsebenzi phambi kwentetho kamongameli ngobume besizwe. Ulutsha luthi lufuna umongameli aphumeze izithembiso zakhe eziliqela ezingafezekiswanga ezenziwa qho kwiintetho zesona zangaphambili. Iqondo lentswela-ngqesho eFreystata liphezulu kakhulu, lithe ncu kwi-36.2%. Imibutho ethethela ulutsha ikholela ukuba oyena nobangela wengxaki ezithembende ekuhlaleni ngunozala ogqubayo wentswela-ngqesho, but lo mbhodamo ukhokelela kweminye imingeni eliqela ilizwe elijamene nayo. Iziphumo ulutsha olujongene nazo ziquka ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunye nobugebengu obukhokelela kwinqanaba eliphezulu lolwaphulo-mthetho kweli. These are very disturbing factors that are affecting us on a daily. They affect families, they affect societies, they affect individuals. Because I don't think anybody growing up ever thought, I'm going to be a drug addict, I'm going to be a criminal, and I'm going to mess my community up. Ikhwelo lelokuba umongameli aqeqambisa uqoqosho kwaye aphonononge imeko yomgaqo-nkqubo. Umbutho wolutsha eBloemfontein uthi ulutsha luphumelela imatriki, emva koko amaziko emfundo aphakamileyo angabamkeli bonke. 1.7 billion has just been collected from different universities. That was not used, NSFAS money. Why can't they use it to create capacity? Maybe one or more university or TVET colleges, or increase capacity. President Zuma showed us that you can start 2 universities in the same financial year. There's a banner that says a nation that works for all. Works for who? For whom? I don't see it working for any of us as South Africans, because we have a dying youth. We have a dying youth going to jail as young as they are. Youth are not allowed to go to school now. In universities, they are not allowed. They've been denied access to even high schools now. So we are sitting on a ticking time bomb, because a nation that cannot protect its own youth is going to bend down to the ground. Babongoze umongameli ukuba abeke phambili ulutsha xa esenza intetho engobume besizwe. Kusenjalo izinga lentswela-ngqesho eMntla-Ntshona liphezulu kakhulu. Kungoku nje iphulo elibizwa nge-Mafikeng Digital Innovation Hub livule iqonga lokuxhobisa oosomashishini ngezakhono zezenzululwazi nobuchwepheshe kwilinge lokuphuhlisa uluntu lwale ngingqi noqoqosho ngokubanzi. Apha kulapho somashishini kwezenzululwazi nobuchwepheshe bedibana khona ukulola izakhono zabo bakwazi ukuzisebenzisa kubuxhaka-xhaka bale mihla ukuphucula indawo abahlala kuzo. We actually started after I saw them at a workshop for small businesses, and then I came almost the next day to come and get help. I wanted them to help me with the growth immediately. Kukho somashishini abasungule imveliso yokucoca ulusu ukuze ulusu lomntu luhlale luluhle kwaye lucocekile. My products are plant-based cleaning solutions, and I wanted to bring plant-based solutions that are also affordable in the rural area. So I have eczema, so it's very easy for something to trigger my skin. Like I tried a new hand lotion. I currently have
outbreak here on my hand. So I can't just use something that's going to immediately show that it's very harsh on my skin. So I want to be able to clean with something that is friendly for skin. Omnye usomashishini uceba ukuvelisa ibhayisekile zombane uqinisekisa ukuba kusetyenziswa amandla acocekileyo nokuphucula ezothutho. The future of this project is to try by all means to move into a greener way of delivering things, especially like your Mr. D Foods. We usually use petrol scooters. Now we want to move into more greener ways of doing things. We're just trying to do our part as far as going clean is concerned. Ukanti osomashishini bangomso bachongwa kwiiseshoni zoqeqesho. We host what we normally call innovation marathon workshops in a form of hackathons, makeathons, and ideathons. So hackathons, they are mixed use. We attract product development entrepreneurs. We attract also service entrepreneurs. So your services, it can be people who are dealing with your digital services or mobile first solutions, ed tech platforms, or dashboards to assist your farmers and everyone else, or anything to do with service delivery. Eli qonga likwaceba ukuza namaphulo okuxhasa ukulondolozwa kwamanzi nokutya. Basically, hydroponic is a system that uses water for planting. We are not using the cultural one like basically, when planting we need soil. So hydroponic, we are using water with nutrients. Yeah. So basically, what's happening? The roots are placed in the water, then they are able to absorb the nutrients and the water to the stream. This one is effective because of you can place it anywhere when you want it. You can place it in the wall, you can place it in your backyard where you and it's efficient because of it uses less water. The water keeps on circulating. Nangona eliphulo lifumana inkxaso kumaziko ohlukeneyo kodwa lisadinga inkxaso mali ukuze liphuhle ngokwaneleyo. Umbengo mje ucima umlilo masihlangabeza uMabayi nezikulu ngensimbi yesixhenxe makube xhusi kubehele.